जस पंजाबी देखते हो सारे दर्शकों ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਆਸ਼ਮਿਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਕ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੁਝ ਐਕਸਾਈਟਿੰਗ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਕਦੀ ਕਵਾਰ ਸਾਨੂੰ ਨਿਊਜ਼ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹਟ ਕੇ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਏਰੀਆਜ਼ 'ਤੇ ਵੀ ਫੋਕਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗੇ, ਬਟ ਆਫ ਕੋਰਸ ਵੱਡੀ ਪਿਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਉਹ ਓਵਰਸ਼ੈਡੋ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸੈਕਟਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਦਾਇਰਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਡੇਲੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰੈਗੂਲਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਬਟ ਅਕਸਰ ਅਸੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਖਬਰਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਮਿਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੀ ਕੁਝ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਕੁਝ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਇਸ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਕੀ ਵੱਡੀ ਅਪਡੇਟਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਨੰਬਰਸ ਵਾਈਜ਼ ਦੇਖੋ, ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਕਿ ਨਵੀਡੀਆ ਕੰਪਨੀ ਜੋ ਕਿ AI ਚਿਪ ਮੇਕਰ ਹੈਗਾ, ਅਫੀਸ਼ੀਅਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ। ਇਟਸ ਸਰਪੈਸਡ ਈਵਨ ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ, ਰਾਈਟ। ਬਟ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਡੇਲੀ ਯੂਸੇਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਪਬਲਿਕ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਕੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਫਕੋਰਸ ਐਪਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਗਿਣਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਐਪਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਲੈਟਸ ਲੁੱਕ ਐਟ ਸਮ ਆਫ ਦ ਹੈਡਲਾਈਨਸ। ਐਪਲ ਨੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਅਪਡੇਟ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਗੇਮ ਚੇਂਜਿੰਗ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਅਪਡੇਟ ਆਪਣੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਕੁਝ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ। ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਟੇਲ ਅੱਜ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਫ ਯੂ ਕੀਪ ਲੁਕਿੰਗ ਐਟ ਦ ਹੈਡਲਾਈਨਸ, ਥੀਸ ਅਪਡੇਟਸ ਸ਼ੋ ਅਸ ਕਿ ਹੁਣ ਐਪਲ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੱਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਐਂਡ ਦੈਟ ਇਨਕਲੂਡਸ ਫੀਚਰਸ ਲਾਈਕ ਯੂਜ਼ਿੰਗ AI ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਵਿਦਿਨ ਐਪਲ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਦੂਜੀ ਐਪਸ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕੰਟਰੋਲ, ਐਕਸੈਸ, ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕੇ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਥਿੰਕ ਅਬਾਊਟ ਸਮਥਿੰਗ ਸਿੰਪਲ ਐਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਲਿਖਣ ਲਈ ਆਪਣੀ ਈਮੇਲ ਦੀ ਐਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਐਪਲ ਦਾ ਫੋਨ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਊਟਲੁੱਕ ਦੀ ਈਮੇਲ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਜੀਮੇਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਐਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤਦ ਈਮੇਲ ਲਿਖਦੇ ਹੋ। ਨਾਓ ਇਮੈਜਿਨ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲ ਫੋਨ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕੋ ਸੀਰੀ ਨੂੰ, ਸੀਰੀ ਰਾਈਟ ਐਨ ਈਮੇਲ from my Gmail account to ਫਲਾਨਾ, ਐਂਡ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਹਾਫ 'ਤੇ ਉਸ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਐਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਹੀ ਹੋਈ ਆਰਡਰ ਨੂੰ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਹੁਣ ਐਪਲ ਨੇ ਆਪਣੀ ਨਵੀਂ ਐਪਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਅਪਡੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੀ। ਅਫਕੋਰਸ ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਜਾਊਗੀ। ਕਾਫੀ ਕ੍ਰਿਟਿਸਿਜ਼ਮ ਇਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਈਲਨ ਮਸਕ ਅਤੇ ਹੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਜੋ ਕਿ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਸੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਨਵੀਡੀਆ ਜੋ ਕਿ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੀ ਇਸ ਬੂਮ ਨੂੰ ਇਤਨੇ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪਾਵਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, is riding the wave of this adoption, right? NVIDIA once again officially the largest tech company, over surpassing Microsoft, and ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ that is this a bubble ਜਾਂ ਕੀ ਇਹ growth justified ਹੈ। So we're going to talk about all of these things, and ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, of course ਹਰ ਇੱਕ ਅਪਡੇਟ, ਹਰ ਇੱਕ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਜ਼ ਐਂਡ ਕੌਨਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਐਕਸਪਰਟ ਜੁੜਨਗੇ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਟੌਪਿਕਸ 'ਤੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿਚਾਰ, ਓਪੀਨੀਅਨਸ, ਇਨਸਾਈਟ, ਐਕਸਪਰਟੀਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਬਟ ਦ ਮੇਨ ਕਰਕਸ ਹੀਅਰ ਇਜ਼ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਜ਼ ਐਂਡ ਕੌਨਸ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅੱਗੇ ਨੈਵੀਗੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇਸ ਨਵੀਂ ਚੇਂਜਿੰਗ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀਕਲ ਕਲਾਈਮੇਟ ਨੂੰ। ਬਿਕੋਜ਼ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਫੋਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਵਟਸਐਪ, ਫੇਸਬੁੱਕ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਜਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟਵਿੱਟਰ ਵਰਗੀ ਐਪਸ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰਨ ਲਈ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਨ ਐਪਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿੱਦਾਂ ਲਿੰਕਡਇਨ ਐਂਡ ਈਮੇਲ ਐਂਡ ਆਊਟਲੁੱਕ, ਐਕਸੈਲ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯੰਗਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ 'ਚੋਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਫਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨ ਲਈ, ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ, ਪੋਸਟਸ ਪਾਉਣ ਲਈ ਐਪਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਦ ਪੁਆਇੰਟ ਇਜ਼ ਇਹ ਐਪਸ ਸਾਡੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਬਦਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਹੁਣ 20-25 ਸਾਲਾਂ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਮਾਈਸਪੇਸ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਪੂਰੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ, ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰੇਗੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਆਇਆ, ਸੇਮ ਥਿੰਗ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜ਼ ਐਂਡ ਕੌਨਸ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਣਗੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ
ਸਰਜਨ ਜਨਰਲ ਜੋ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਸਭ ਤੋਂ ਟੌਪ ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਐਕਸਪਰਟਸ ਵੱਲੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਆ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਐਪਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਛੋਟੀ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ, ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਛੱਡ ਕੇ ਦੇ ਕੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਅੱਜ ਜੋ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ 10 15 20 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਬਦਲੇਗੀ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਫ ਕੋਰਸ ਫਿਊਚਰ ਤਾਂ ਪ੍ਰੈਡਿਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਬਟ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਜ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰੋਜ਼ ਐਂਡ ਕੌਨਸ ਨੂੰ ਸਮਝੀਏ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਐਕਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਰਟਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਯੂਸੇਜ, ਕਿੰਨੀ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਐਂਡ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਬੈਕ ਐਂਡ ਤੇ ਡੇਟਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਇਹ ਐਪਸ ਕਾਫੀ ਕਾਮਨ ਨੌਲੇਜ ਹੈਗੀ, ਜੋ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੇਚੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹ ਐਪ ਕੋਈ ਵੀ ਐਪ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਫਤ 'ਚ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਐਪ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੇਚ ਰਹੀ ਹੈ। ਐਂਡ the gold standard nowadays is your data, right? So I'm pretty excited ਜੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਗੈਸਟ ਜੁੜੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ, ਡੀਪ ਡਾਈਵ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਐਪਲ ਦੀ ਇਹ ਅਪਡੇਟਸ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਜ਼ ਕੀ ਕੌਨਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੀਆਂ ਉਨ ਕਰੋੜਾਂ ਯੂਜ਼ਰਸ ਲਈ ਜੋ ਕਿ ਡੇਲੀ ਮਿੰਟ ਟੂ ਮਿੰਟ ਐਪਲ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਟੌਪਿਕ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ, ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦਿਨ ਬਰ ਦਿਨ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਜੋ ਇਹ ਨਵੀਂ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਕੁਝ ਵੱਡੀ ਅਪਡੇਟਸ, ਵੱਡੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਸ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਹਨ ਜੋ ਕਿ ਐਪਲ ਆਈਫੋਨ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ, ਐਪਲ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸੋ ਐਪਲ ਦੀ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਨਵੀਂ ਅਪਡੇਟ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ, ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਰਿਸ਼ਤਾ ਐਪਲ ਵੱਲੋਂ ਫੋਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਤੁਹਾਡੀ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਯੂਸੇਜ 'ਤੇ ਹੋਏਗਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਡਿਵਾਈਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਐਪਲ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਮੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟਲੀ ਜੋ ਓਵਰਆਲ ਟੈਕ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਪਲ ਕੰਪਨੀ ਇੱਕ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਆਈ ਮੀਨ ਇਟਸ ਵਨ ਆਫ ਦ ਬਿਗ 7 ਇਫ ਵੀ ਲੁੱਕ ਐਟ ਇਟ ਫਰਮ ਐਨ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਾਈਡ। ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਇਵੋਲਵ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਨਵੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਅਡੈਪਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਤੇ ਐਕਸਪਰਟ ਗੈਸਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਅਸ ਫਰਮ ਟੈਕਸਸ, ਇੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ। ਇੰਦਰਜੀਤ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਸਮਿਤਾ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਵੀਵਰਸ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਆਡੀਅנס ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। It's always good to be here with JUS Punjabi. It's good to have you because you take these things ਜੋ ਅਕਸਰ ਅਸੀਂ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਿਊਜ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, and then you break it down for us, ਉਹ ਵੀ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। So we always appreciate your insights and you're working on some pretty exciting stuff yourself, of course. ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। I want to talk about the Apple stuff, right? It's really cool and ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਹਲਚਲ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇਸ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਐਪਲ ਦੀ ਕੋਈ ਅਪਡੇਟਸ, ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਆਈ ਮੀਨ ਦ ਮੀਡੀਆ ਫਰੈਂਜ਼ੀ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ PR ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ, ਇਟਸ ਆਲਵੇਜ਼ ਲਾਈਕ ਅ ਮੰਥਸ ਲੌਂਗ ਪ੍ਰੋਸੈਸ, ਰਾਈਟ? ਯੂਜੂਅਲੀ ਸਤੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਨਈ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਲਾਈਨ ਜਾਂ ਅਪਡੇਟ ਲਾਈਨਅਪ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਰੋਲ ਆਊਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਬਟ ਵੀਰ ਇਨ ਜੂਨ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੀਟੀ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਦੈਟ ਮਹੀਨਿਆਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ PR ਕੈਂਪੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਬਟ ਐਤਕੀ ਇਟਸ ਜੈਨੂਅਲੀ ਸਮ ਰੀਅਲੀ ਬਿਗ ਸਟਫ। I have a really funny meme ਜੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ, it's been circulating on the internet, ਜੋ ਕਿ ਡੇਟਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਸੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। I'd like to show this on screen. ਜੋ ਐਪਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੇ ਗਏ, and Apple Intelligence is what they're calling it. This is kind of how it works. And ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਬੈਨੀਫਿਟ ਲਈ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ that this was a picture tweeted out or put on X by Elon Musk. But Inderjeet ji, let's start with this. So ਇਸ ਤਸਵੀਰ, ਇਸ ਮੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ? ਜੀ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਕਾਫੀ ਫਨੀ ਲੱਗੀ, ਬਟ ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਇਟਸ ਰਾਈਟ। ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਐਪਲ ਦੀ ਜੋ ਨਵੀਂ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੈ, ਐਪਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਥੋੜੀ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਪਿਕਚਰ ਨੂੰ ਕਿ
जो iPhone है वो अपना data always tracking what we're doing and different things behind the scenes, and then ਉਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਜੋ Apple Intelligence release ਕੀਤੀ ਹੈ. Apple is known for coming up with their own terminology, right? They don't want to call it artificial intelligence, they want to call it Apple Intelligence. So you can see in the picture the data is coming out from the iPhone. On the left hand side we have the Apple, on the right hand side is the OpenAI. So you can see that since with the Apple Intelligence they have relationship or collaboration with OpenAI. There will be some data moving back and forth. I mean, the movement of data and खास करके user data, user privacy ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ conversations ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, right? And of course, we'll be getting into some of the headlines around this particular announcement as well. But before we get there, I want to just recap a little bit, right? OpenAI, that's the company ਜਿਹਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ revolutionary ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ artificial intelligence ਨੂੰ mass market kita, right? We've talked about OpenAI before, how it kind of works, jo the founders hege, some of the controversies surrounding them. But jithe tak Apple di privacy di ek asi keh sakde hain reputation rahi hai, right? They've been pretty good at maintaining privacy. They're one of the leaders in the world in that sense. I mean, agar ਅਸੀਂ Android products ਦੇ ਨਾਲ compare ਕਰੀਏ ਜਾਂ Microsoft ਦੇ ਨਾਲ compare ਕਰੀਏ, Apple pride ਲੈਂਦਾ ਆਪਣੀ privacy practices ਦੇ ਵਿੱਚ. Can the same be said of OpenAI? I mean, it's such a new technology, and ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ. What kind of a reputation does OpenAI have in general is दौर दे which so far as they've been around, I mean, which is once again very young existence? Yes, no, definitely. I mean, there are questions about OpenAI, where the data is coming from, how the data is being used, right? But us topic to John Pella, I think that pagal karte Apple Intelligence, then I'll come back to OpenAI. What Apple Intelligence is, ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ Apple usually ਇਹਨਾਂ ਦੀ marketing campaign ਜਿਹੜੀਆਂ powerful marketing, they're pioneers of that stuff, but not in this case because OpenAI beat them to it. But Apple Intelligence ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ it's out in fall, I believe iOS 18 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਏਗੀ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ big differentiators ਇਹ ਹੋਣਗੇ ਕਿ main thing is about writing, proofreading and rewriting. A lot of, for example, our community comes from mostly Punjabi or Hindi speaking background, and we want to write a message or write an email. This will enable, because iPhone have the majority of the market share. It's not limited to iPhones, but iPads, MacBooks, and Apple products they which technology use it will suggest that the mood ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ happy message type ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਐਕਸਾਈਟਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ Apple ਯੂਜੂਅਲੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਜਾਂ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲਈਏ ਜੋ MP3 revolution, songs ਦੀ revolution ਦੇਖ ਲਈਏ already released ਸੀ, but they perfectionized that. And we look at the phones, smartphone, Microsoft was the first one to come with the smartphone. I agree, one of the first ones, but iPhone changed the game. I think over here OpenAI, even though they came up with the whole, the buzz around the AI. But Apple, even though they're late in the game, but don't forget that Siri is a bit already out there. So it's an extension of Siri, which a lot of people are thinking Apple will be the first one to come into this race. They OpenAI to that. But when we look at OpenAI, OpenAI is using the data that really we don't know where a lot of the data is coming from. When we look at the text, the pictures, things like that, and there's a lot of competition between Google, Microsoft, OpenAI have a collaboration with the Microsoft. So it'll be interesting to see how Apple, OpenAI will work together to use the data, and we'll talk a little bit more about how Apple is coming up their messaging around privacy and how they will be able to put some guardrails around that data.
Gee. So then let's get into these updates, right? Because once again, किन्ने सारे दर्शक साडे probably Apple iPhone use करते हैं, Apple products ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਕਿਫ ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਦਤ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਹਰ 2 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਇਹੋ ਜਿਹੀ updates ਆਉਂਦੀਆਂ, ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਵੱਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੁਝ minimal ਹੁੰਦੀਆਂ, but this is probably one of the bigger ones in the company's history. Ki kuch significant hisse hege in updates de, agar tusi simple shabdan de vich explain karna hoye, what new features does Apple Intelligence promise? Yeah, so we talked a little bit about the writing capabilities, right? Now we can leverage Apple Intelligence ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਮੈਸੇਜ ਰਾਈਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਈ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਸੇਜ ਮੇਰੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਰਸਨਲੀ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਲਿਟਰਲੀ ਕਈ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਦਾ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਸੋ ਇਟ ਵਿਲ people like us for a different background to help write messages, proofread and things like that. But not only just messages, like emojis and pictures. Again, as an example, where you will be able to अपना फोन ਕੱਢ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਪਿਕਚਰਾਂ ਦਿਖਾਓ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੇਕ ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ ਜਾਂ ਲੇਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬੋਟਿੰਗ ਕੀਤੀ, ਸੋ ਇਟ ਵਿਲ actually literally pull out all the pictures and make a movie out of that. So things like that. And the top feature in my opinion will be the integration of Siri the applications within the phone. Like for example, it will be smart enough to pull out messages from your history and work upon it. Like for example, meri flight aa rahi hai India to kal te kinne baje flight aa rahi hai, you can literally ask Siri, it will go to your email, pull up the data and give you an answer. So the integration with other apps will make it powerful. As we talked about, Apple has 60% market share in the US in the phone side. Yep. Indrajit ji, once again, if I'm understanding all of the reporting around this correctly, Siri ਕੋਲ ਜਾਂ Apple ਦੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਕੋਲ ਹੁਣ ਇੱਕ ਇਹ ਕੈਪੇਬਿਲਿਟੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਇਹ ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਐਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਐਕਟ ਕਰ ਸਕੇ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਲਾਈਕ ਯੂ ਸੈਡ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ Siri, check my email for my boarding pass and give me the details. So it's not just like Siri set an alarm anymore, right? Because alarm feature ਤਾਂ phone ਦੇ ਵਿੱਚ inbuilt ਹੁੰਦਾ ਹੈ, but it's going into maybe a third party application and doing something for you, right? So ede vich and I know I'm getting ahead of myself, but pros, cons, like Siri ਤੁਹਾਡੇ behalf ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਐਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕੁਝ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ, what can we expect? Yeah, definitely. I mean, some of those things we can question. But regarding privacy, Shmita, Apple came back. They are not going to be sharing, for example, any private data, use private data. They actually have licensed content to be using, as well as they will be, using a public information that's crawled with the permission, which is a lot different than from company. Like you talked about, Apple is known for providing that assurance to their customers or users that how the data is being used. So I think that will help users to kind of understand how Apple will work. But more and more, I think overall in this age, I see more transparency, right? Where the user knows transparently on the data kitna use ho raha hai, on the behavioral data ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ integration with other apps. If transparency there, I think that will really help out the user community. I mean, once again, it's so early still, right? Hale sirf announcement kitte hoye Apple wallo kuch hafte hoye han, but there's so much already speculation ki kis tarah jado hai technology implement kitti jayegi, usage de vich hoegi, kis tarah hai lagni hai. And of course there's with any technology there's tons of bugs, there's tons of fixes that happen after the fact, right? So hale kafi eh asi early dinan de vich conversation
mention kar rahe hain, but let's take a step back and look at the overall landscape, right? Inderjit ji, you know, you are the perfect person to comment because ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਓਵਰਆਲ or the technology behind it, the large language models ਜੋ ਇਹੋ ਜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਨਰੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਵਾਂਗੂ ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਵਰਫੁਲੀ arguably, right? In that landscape ਇਹ ਜੋ ਐਪਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਜਾਂ ਐਪਲ ਦੀ ਇੱਕ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਨਾਲ what kind of position does it put Apple in the overall landscape, right? We know we've been following all the stories ਕਿ ਇਹ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ urgency ਦੇ ਨਾਲ compete ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ AI dominance, ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ features ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਣ, right? Google had its own AI come out and it was a total train wreck, right, recently. ਸਾਰੀ companies ਇਹ ਕੰਮ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ. Apple has now entered the competition. ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਬਾਰੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨਿੰਗ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ Ishita ji, like I'm a big proponent of technology, right? But as we talked, before, there are pros and cons. I'm mostly looking on the pro side of it, but we should not ignore. Always bad guys are. They figure out a way to negatively use the technology. But from the AI perspective, I really think this is very good because competition is always good and it will, propel the innovation side. Innovation ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਵਧੇਗੀ ਜਦੋਂ Apple ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, even though they're a bit late in the game, but it will give competition to companies like Soft and other folks who are already in here, and I think it will provide more visibility to the regulators as well. Because Apple ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰਸਨਲੀ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਆਪਣੇ ਫੋਨ ਤੇ ਸਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਡੇਟਾ ਫੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਹੋਣ ਲੱਗੇਗਾ, I think that will open up more things for the regulators to make sure they are able to bring those things to light and regulate it correctly globally. Absolutely. Chances are ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਾਫੀ ਦਰਸ਼ਕ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਟੀਵੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਟ ਆਪਣੇ ਫੋਨ ਤੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਨ ਐਂਡ ਫੋਨ ਤੇ ਵੀ ਮੋਸਟ ਲਾਈਕਲੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ USA, ਕੈਨੇਡਾ, UK, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਯੂਰਪ ਐਟਸੈਟਰਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਈਫੋਨ ਤੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ. ਵੈਲ ਆਈਫੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਇੱਕ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀਕਲ ਜੰਪ ਆਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਇਹ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਐਪਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਜੋ ਕਿ ਐਪਲ ਵੱਲੋਂ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਯੂਜ਼ਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ, ਬਟ ਓਵਰਆਲ ਇੰਡਸਟਰੀ ਇਹ ਜੋ ਚੇਂਜਿੰਗ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀਕਲ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋਏਗਾ ਇਸ ਐਪਲ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਨ ਐਕਸਪਰਟ in this area. Inderjit Singh ji, welcome back. Inderjit ji, you always ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਖੁੱਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ you're a big proponent not just of this kind of technology, the technological advancements, but ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ AI ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, you're an optimist, right? ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਉਹ ਸਿਨੈਰੀਓ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ. I mean, just now we were talking about ਕਿ Apple Intelligence ਕੀ benefits users ਨੂੰ ਦੇਗੀ, right? And you were telling me even before the program ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹਨ ਜੋ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, right? ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ even though it seems complicated actually ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ help ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ. Walk me through that again before I get to the other side. ਹਾਂਜੀ, like for example ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੁਨੀਤਾ ਜੀ, it was a little bit tough to use the computers. I know it sometimes thoda scary lagda, par jad वैसे ही वापस मैं इंडिया जाना, पंजाब जाना, पिंड ਦੇ ਵਿੱਚ phones ਤੇ almost ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ, like you're sending messages, ਕਿ ਕੋਈ event ਆ ਰਹੀ ਆ ਉਹਦਾ ਮੈਸੇਜ ਫੋਨ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿ WhatsApp ਆਪਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, and then on top of that we have for every day, even communicating, sending messages back and forth, updating statuses. I was very amazed, like kitni cheti user ek phone karna sikh lenda, even though they may not have any technological background. Jad tusi gal kiti ke
a lot of people use iPhones and Android phones, other phones as well. But ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ benefit ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੋ especially minority communities ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ maybe English is not the first language. This technology can be really beneficial. ਕੱਲਾ writing ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, speaking ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਆਪਣਾ phone ਕੱਢ ਕੇ it's called augmented reality. You can scan a picture if it's written in a different language. It will translate it for you on the fly. ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੈਸੇ ਐਨ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕਿ ਆਪਣਾ ਸ਼ੋਅ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਮੈਜਿਨ ਸਮਨ sitting in they want to learn about artificial intelligence ਕਿ ਜੋ ਆਪਾਂ ਉਹ ਨਾਰੀਅਲ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਫੋਟੋ ਦਿਖਾਈ translation ਕੀ ਹੈ some like the technology is where people can from any language they are able to translate those things. I think it can be big benefit from in that area where it can help bridge some communication gap globally and especially ਜਿਹੜੀ productivity ਹੈ then increase and I think we should embrace that side of it. I certainly, but of course, we have to look at the other side as well. So, ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ announcements Apple ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ or any big technology company, there's always skeptics, right? ਜੋ ਲੋਕੀ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੋ critics ਹੁੰਦੇ ਆ, and ਇਸ announcement ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ critics, ਆਪ ਦੇ comments, ਆਪ ਦੇ opinions ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ because this is not just, an update on the emojis, right? This is a big deal. And just company de naal Apple di eh ek sanj ban rahi hai to present these updates, OpenAI, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪ ਦੀ ਕਾਫੀ controversial ਇੱਕ image ਹੈਗੀ industry ਦੇ ਵਿੱਚ. So, what are some of the skeptics ਜੋ ਲੋਕੀ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਉਠਾ ਰਹੇ ਹਨ ਇਸ ਨਵੀਂ ਅਪਡੇਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ OpenAI company the integration Apple ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ what are you hearing and what do you make of it? There is definitely an area of concern ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ OpenAI ਜੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਮੇਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀਕਲ ਕੰਪਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ like for example the problem we talked about with Google, right? Google is not using OpenAI. Microsoft use that, Apple use that, are two big companies. And OpenAI may have too power, right? And in that scenario where there is a valid reason for people like Elon Musk to question those type of things. And I think this is where the other technological companies and regulators need to come together to make sure that data and how this technology is being used can be used the right way, with the right guardrail. Mm-hmm. So I mean, I agree that there is an area of concern where we see major companies come together and integrating with OpenAI and how that data is being used. So ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ OpenAI ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, and we covered this recently as well, all of the controversy surrounding Sam Altman ਜੋ ਕਿ ਕਰਤਾ ਧਰਤਾ ਹਨ OpenAI, kind of the founder and the main man behind the company, and he had this back and forth with Microsoft, right? And Satya Nadella played a really, ek shatranj da unhone khel kheliya, and he was able to basically keep Sam Altman in the picture to the benefit of Microsoft, right? So now you have Apple, jo ki ek direct competitor haiga Microsoft da, and you have OpenAI that's kind of like in this relationship with both of them. So what does this mean for the competition for jo Apple de competitors han, pame Microsoft hoy, Google hoy, all of these companies pame apni artificial intelligence develop kar rahe han ya kisi de sir te utte develop kar rahe han, similar to what Microsoft is doing with Sam Altman. What does it mean for the competition jo eh relationship Apple ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ announce ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ? Very good question. ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਕੈਰੀਅਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਵੇ ਤਾਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ this company against other company. Now in this day and age, I think when we about the integrations of technology, want to make sure they play well with everybody, right? But at the same time, nobody wants to let go of their share. ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਨੈਚੁਰਲ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਜੇ ਕੋਈ
Apple the phones Microsoft put out of the phone market right now जो अपने phone नहीं बनाते हैं hardware side पे पर जो Apple ने they have majority of the market share ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ OpenAI ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ collaboration ਹੋ ਰਿਹਾ Apple ਤੇ OpenAI ਦਾ and definitely Microsoft will see what's thing them to make sure they're able to use this artificial intelligence in their products because they're one of the biggest inventors in that company. But overall, now we see the landscape where companies they want to integrate and work with each other at the same time. So I think overall, it's a strategy that we get to see how to play out in the long run in the artificial intelligence space. And the strategy, Galandi, of course, competition is on one side, but on the other side, you have probably people closer to your position, these developers, right? Jo ki saadi community de vich kinne hi sare han software developers, engineers, the people jo na ki sirf vadi companies de naal jude hoye han, but apne individual level te bhi apps banande hai, right? I mean, there is a million and one jo ki India vich beh ke puri duniya de vich baithe hoye businesses lai apps banande ya back end manage kare. What does this mean for them? I mean, Apple arguably is the biggest marketplace in the Western world. EHOG applications de lay. So, is update nu laake Apple Intelligence nu laake developers utte ki impact hon ja raha hai? Yes, both with the question. Developer community exciting news hai. I think it will be really good because overall, je dekhya jaave ta research area usually we used to have unicorns which were formed by a private equity or venture capital then company grow kar diyan so unicorn artificial intelligence technology is cheez hai ki single person can build a $1 billion company. Wow. So if left the technology correctly, someone sitting somewhere in a village can create an idea or make something. This technology does a lot of potential where people can learn different skill sets. We're not limited to a 4-year college technology degree. We're not limited to learn coding from scratch because these apps artificial intelligence can code for you now. It's more of a creative mind how you put things together and use that. So I think overall for developer community we need to see a lot of innovation. So I guess in closing, thumbs up, thumbs down. Are you on the Elon Musk side? Jo ke ho je memes tweet kar rahe? Are you on the other side? I think I know the answer, but fir bhi closing de vich tode overall ki vichar han? Mere walle thumbs up. I think ye vadiya hoega humanity li par I'm always looking on the positive side, but saatho careful rehna chahiye. Yeah. अपने ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं या परमिशंस दिंने हैं कि कितना दा डेटा ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲਾਉ ਕਰਦੇ ਹਾਂ which is important ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਟ੍ਰਾਈਲਿੰਗੁਅਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਾਂ ਫੋਨ ਦੇ ਜਦੋਂ ਮੈਸੇਜ ਟਾਈਪ ਕਰਦੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਲੈਵਰੇਜ the technology once it comes out. Overall, I'm looking. I think it'll be positive. Yeah, I mean, I think overall, definitely signs point to a positive change, but an exciting one nonetheless. Inderjeet ji, as always, thank you so much. Tusi thode ji sanu eh breakdown karke edi kuch intricacies bare jankari diti. I mean, on the surface, people just look at ke navi emojis ki aa rahiyan han, but it's really cool when you think about ki eh ek nawa chapter ਤੁਹਾਡੀ ਫੋਨ ਦੀ ਯੂਸੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ all of this is driven by artificial intelligence technology. So ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, but thank you for your time today as always. Have a good rest of your evening. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. Thank you ਜੀ. ਜੀ, take care. So ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵੱਡੀ Apple
ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਜਾਂ ਐਪਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਅਪਡੇਟ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ। ਆਫ ਕੋਰਸ ਇਟਸ ਸਟਿਲ अर्ਲੀ ਸਟੇजेस ਬਿਕਾਜ਼ ਹਾਲੇ ਕੁਝ ਟਾਈਮ ਬਾਕੀ ਹੈ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਮਾਸ ਮਾਰਕੀਟ ਲੈਵਲ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇਗੀ। ਐਪਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟਸ ਕਾਫੀ अर्ਲੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਹਾਈਪ ਬਿਲਡ ਕਰਨ ਲਈ, ਐਂਡ ਆਈ ਗੈਸ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਊਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਹਾਈਪ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੀ, ਬਟ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਿਆਰ ਰਹੋ ਜਦੋਂ ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ। Another big story this week, of course, ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਯੂਜੂਅਲੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਦੁੱਖ ਦੀ ਰਗ ਹੈਗੀ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਜਾਂ ਅਮਰੀਕਨ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਤੇ ਅਮਰੀਕਨ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਇਵੈਂਟ ਇਸ ਹਫਤੇ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। The very first presidential debate, former President Donald Trump and current President Joe Biden is Thursday ਨੂੰ ਸ਼ਾਮੀ 8 ਵਜੇ I think debate ਕਰਨਗੇ। Let's look at some of the headlines. The big one being of course ਕਿ ਐਤਕੀ debate ਦਾ ਵੱਡਾ focus ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। Of course President Biden ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਐਲਾਨ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ recent public appearances ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ display ਤੇ ਹੈਗੀ। ਕੁਝ ਅਜੀਬ behavior, ਕੁਝ ਅਜੀਬ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੋਲਣ ਦਾ ਢੰਗ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਉੱਭਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਐਂਡ of course opposition ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਹਾਈਲਾਈਟ ਹੋਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਾਈਡਨ 80 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਹੋ ਗਏ ਹਨ। ਇਜ਼ ਹੀ ਫਿਟ ਟੂ ਲੀਡ? ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਰਮਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਟਰੰਪ ਇਜ਼ਨ ਅ ਸਪਰਿੰਗ ਚਿਕਨ ਈਦਰ। ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਇੰਨੇ ਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਕੁਝ ਹੀ ਸਾਲਾਂ ਘੱਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈਗੀ। ਐਂਡ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਟ ਸੀਮਸ ਅਕ੍ਰੋਸ ਦ ਬੋਰਡ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੈਜ਼ੀਟੈਂਸੀ, ਬਹੁਤ ਕੰਸਰਨ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੰਨੀ ਟਫ ਜੌਬ ਕੋਈ ਕੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਿਭਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਡਿਬੇਟ ਦਾ ਵੱਡਾ ਫੋਕਸ ਹੋਏਗਾ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਥਰਸਡੇ ਦੀ ਇਸ ਪਹਿਲੀ ਡਿਬੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਉੱਤੇ ਕਿੱਚੜ ਉਛਾਲਣਗੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਰੈਕਰਡ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਬਟ ਉਮਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜ਼ਰੂਰ ਅਟੈਕਸ ਉਠਾਉਣਗੇ। ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਯੂ ਵਾਚ ਆਊਟ ਫॉर दैट। what else can you expect in this debate? ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਲੀ ਹੈਡਲਾਈਨ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਇਕੋਨਮੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੱਡਾ ਆਬਸਟੀਕਲ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਇਸ ਟਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਕੋਨਮੀ ਭਾਵੇਂ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਥੱਲੇ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਕੋਨਮੀ ਦੀ ਓਵਰਆਲ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਵੱਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਵੱਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਐਂਡ ਦੇਅਰ ਰੈਕਰਡ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨੰਬਰਸ। ਬਟ ਆਫ ਕੋਰਸ ਜੋ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ, ਜੋ ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ, ਜੋ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅਮੀਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਰਿਐਲਿਟੀ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਸੇਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਨਫੈਕਟ ਇੱਕ ਡੇਟਾ ਪੁਆਇੰਟ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 18 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗਿਣ ਲਓ, ਇੱਕ 4 ਫੈਮਿਲੀ, 4 ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਲਈ, 2 ਮਾਪਿਓ 2 ਬੱਚੇ, ਸਟੈਂਡਰਡ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਲ ਦੀ ਗਰੋਸਰੀ ਬਿੱਲ $11,000 ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕੰਪੇਅਰਡ ਟੂ 18 months ago. This is not post-COVID. This is not 2020 prices. This is a year and a half ago. A 4 family spending $11,000 more just for groceries. And ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਗਰੋਸਰੀ, ਦੁੱਧ, ਅੰਡਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੇਠ ਜਾਣ ਵਾਲੇ, ਥੱਲੇ ਡਿੱਗਣ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ। I mean, why would any company ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਵਲ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਦਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਪਦੇ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟ ਕੇ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ ਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕਰਨ ਲਈ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰਨਗੇ? They absolutely will not. So economy ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ it is certainly ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਗ੍ਰੀਡਫਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਚੱਕਰ ਹੈਗਾ, ਬਟ no doubt ਇਹ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਾਈਡਨ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਭਾਰਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ in terms of his popularity. In fact, if you look at the polling numbers, ਇਸ ਡਿਬੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ I mean, the numbers could not be closer. President Biden ਕਾਫੀ steadily ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਰੀਸੈਂਟ ਪੋਲਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਨ, ਬਟ ਕਦੀ ਕਵਾਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੋਏ, ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਐਜ਼ ਕਲੋਸ ਐਜ਼ ਇਟ ਗੈਟਸ। More important than national polling numbers, though, मैं तुहानू swing state ਦੇ polling numbers ਦਿਖਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। You can look in the next slide and see that swing states ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੁਝ handful states ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ presidency ਨੂੰ decide ਕਰਨਗੀਆਂ, not the 50 states of the country, not the population of the country, but ਇਸ states ਦੇ ਕੁਝ counties ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲਾ president ਚੁਣਿਆ ਜਾਏਗਾ। In states ਦੀ ਤੁਸੀਂ polling ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Nevada, Arizona, Georgia and North Carolina। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ pretty much across the board Donald Trump
ਇਸ ਵੇਲੇ ਵਧੀਆ ਪੋਲਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, beating President Biden by quite a margin. Once again ਇਸ Thursday debate ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਡਿਬੇਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਡਿਬੇਟ ਅਤੇ ਪਾਲਿਸੀ ਟਾਕਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟਸ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ Thursday ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਮੈਂਟਸ ਕੰਸਰਨਸ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ info@justbroadcasting.com, ashmita@justbroadcasting.com। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।